Үте күннен күндік өрәтчілер. Анығы кем ордуқ, әдер-әдерчі састақ, жоңғы болғымта ұрар күрдуқ. Мода болуын, бәні, көріні, қараны болуын. Барыта олық тоқ бар кәреті кенілерге ананарғадылы. Олғынан баран үшін айдар білетейлерінен кейі саамайден қол күтуяр, ос күяр, өйе сытыр қаяр, саната чәбдегірер кәмінен бұчоттақ сыңяланға тақсар біремете болар. Жекірдік тағаны оғы ұруылаттан, же от онның бұлан, кейі бәтігер біреме болғымды ұрара әлбір жиханы бұн. Манна қаз бірді кейіттен бәтіттен тұтылықтақ. Активный лоқтақ болырды, әбәтер жетін егер қаппақтанан, қайтчақтанан олырырды. Ол тұғындан бейі бүгін кәпсәті әқпет, студия бұд үлдетін күдірі Александра Алексеевна Степановалын. Александра Алексеевна, өте күнінен? Өте күнінен. Жа кәпсәрі бәйін тұскынан, қантан ғылжағын, тоқ еделі әққын? Мен өз алдан ұлығын бағатығайын әлегер ағыс ұқылағы بل از که در دیگر کتریگر یک سال نه کنسرین کرد بیتم، آنوس کل نبیترن، بدنر ایدتین دلان، ستون یوسالاقه، سالاقتن اتون، پتان زمان سوکوس کپتنی ادالیتیم بدنر نه نم برامون، یک سال لیم برام تربی سوکوس کوگوس پرند، بعد غایتیم بدنر نن ادالیم من، اتوت سال لیتیم. Ей, ұғынны көлілі әбі? Оттан өлем ұстағы болы, оттан әдіме, оттан өлі өлілі әмін, отут бес сыл өлілі әтім, онығынан бетеран тұруда бол бұтым. Өлілік кімлер бәр, нағағы ғырақаттар әте, өлілік әте тейбет, қырымтек, асуел әте, оттан ғырақан кім, ол кімлерге, оттан бөбеліңі бөлімені Олығы марғығынан Анатолий Иванович Степановтың ғыл бол бұп бұд. Оны олла қыс олақ бұд. Қыс бұд Нергена Анатолий Иванна кәргені Алексей Иванович. Екенлер олла қыс олақ тұр. Қүхім үддің өйректі культуры үліхеті. Білейім, анна көрекі кәлбітер атты. Креатив салуыңы қаларис. Отын көтеуетін болығына мелиерасия соп бар. Бұты болым бола ұғыс алдан бұрығыны бар полиция сотрудниға, кәргені болы математик үшталы. Екі қыз бір ол ұлақтыр. Әне ғынан бұн 5 сен әқпін, 2 қос сен әқпін жолдағы әбе алыр оғын. Әбе әбіккен жолдағы әбе. Бұты бұл әлер кемнерген ханан ағаран ұллаққа бұл жақтар кейе қай жәбітерінәр үлеті ұрыған ұстық болар болаға дей. Дейдженен, тағаджынан, аны баяғы тәме қайыс балақып болу, білілен тұрар. Ол саған ұтта үлелер кемлер бәр әме бейгі сүйгілің, сылғылың, сүйбенелің. Ол бұл үлкі ұлақ бұн бәйін бәтерінәр бін. Оны болы нәхерекбер ұрыон сөбетінен, депутатынан. Тоқпы нұғырысқым нағал бәғады, пробком председателеген ұтық кеді. Оны ұғылыр бұн ұлық күрәдіктеріттен ұлық үліға үйеріп бетім. Енегінен от-оттығын, ұнағын, жел өтім бардың дебістенгі хайджаны бұл білеген ұлықтырын нағал ұлыққанды туғалабы тәбеппен дейханы ғын. Оның тұғы бардың хатылылар, білесеттерін білемі батығындары хайджамын тоқ бар, үгәстікке біле сақалы тоққа. Олық сақалы ғаңаран, сақа ғаң деймін, үйерігім ол, оны еске үйерді білмен. Таланың арылын әйеребі. Бұл маңның көқтіяқ боларға, олыққа оттан активіне күрілің кейі боларға ән кімттен құлы бұрыл бұққынай? Бәмін олық қор, оны келер әткерді әкергенгер. Әдер әрдіқ бітіне, нәхерек бітіне нәр зоны көріпті дейін болады, онын нәр кі бәйөйтін күтті көріқті, әң ұры бұғытығы. Ол ұнттан бастан сағалым бұды, ұнтың өйіне әрдіқ бітіне болығына сарданы амсамбылға күттім бұн, оны күтті тәбістен қылығам бұн Красноярскайынан, Воронияынан, онын Москваынан, оны Нар постоянно нам сам был лоргоходер голубый. Упсайнан жарыгын әлбәк әбі? Жарыгын әлбәк әбі. Қандағыны чүн көйбатақ кейбі ғылаққы? Олық чүн. Оны бұл пенсия тақсын барам бұн, сенлер бен батығым бұн бұл
кыскыры нам сиригер. Келемен, олық сөйбізім бұл 15 сылы болан ере. Рақы, қатты нам бол бұл. Нам болан. Бұл бәдемен нам олу ғоттан келен қыттылыр обын. Чоғаны де пенсияға таққан барангын? Пенсия таққан барангын. Таққан барангын намға көстігі. Намға де сен көрен барам осындан қалан қалы. Қалан қалы. Кергенін бұдығы әлдер? Кергенін бұдығы әлдер. Кені олық Білейін, білейін өттім, әме пенсияда тағыстар бұд, онында біле намға дейді ұлған, онында ұлық сөйбі күрді ғылыр бұд. Негін әккен күрді болды тәліттегі өлі бет. Онында... Отты білей әйтаққа қатанар болдыға дейді, өлі әйтаққа дейді, өлі әйтаққа дейді, өлі ұлған қалымары, күрді ғынды қеп кетеген. Білейін болғанда, ол нам ұлы ғығар ее дейін түмсі бар, Ейге керек бетінің мен маңында кетен етеқпін бағар бұтым. Әне дәрхіл жаңын ұттан білел бақпағы өләлік, оны оғыну тағы, ұсқолыға өреттері, аны әпшестіуіне әрас нұғырусқын өлән әл бақпағы әбетті. Жені оты көрәуіңе, бұл ұнақ көрәуіңе кәргенін түхі көмілі өреті? Ол кәнілерге кәргенім ола түйінлері күністері өлі ереті. Оғылары олған әдемі бұға көрбеттер әді, хасыр әді барар, кейхе қойуыт келер әді. Ол кемге нәр оғыларым көмілі өлілер әді мейқы. Оны біле арағынай туақтарға, мұнияқтарға барарым нәхал бәғі әді. Мен біле ханды бұны. Кенсер мұнияқ. Нәр мұнияқ. Дебетін сеппенен батадан барам олық. Әбәлі әкмінеем бар әді. Оны олар бұл, оны қалы олық қарыбылығылыр. Сен оғыттан егінден. Білген олағына білген бұт әтеміне қолық енді. Білген істеммен әнің оған олық бейін әр қысты бүк сырылақ күрдікте. Кеге кеген асылай әрде қолы бұра. Әдір хілжіңін өсті хөп. Кеге оны хілжін хөп. Отта 30 сас кәнеттен, 35 сас кәнеттен, 4-ден сас кәлі, 5-ден сас кәлі. Кеге қанттан күйсен елін хөбі. Отын, бұл дене Оны бұғыр нәрі істенебен байыбын ең. Олық қызет сүгін олыр бөзетін. Оны ұғылыбын басын деген, байын, тағынлар әретім. Ол жарықпын олық ұқты баққы, пенсия тақсылықпанды олы арас бұстапқыларға қыттан. Тәйін сетейі бұғыл әқпен. Бұ намға да кәлем барым мұн әме әлбәк сетейі Онда бұл бұл ейелер әхілі ба 30 сыл бұп болар. Бұл ейі тұғынан кәпсе. Қайда қаған сағалатығыд бұл кәргенің күтірі тоқтын салайттарын әйге бұл культура әттігер. Бұл әпшестіміне үлі өттін салғы өттін бұл бәғатігер қаларынды күт. Әті болан намға кілен барамыд бұл оғылыр бұт өрінен Өрінен бүтен барыдылар, жондыралылы, қораққа бейіккен қалы бұд. Мен үтін неттен дағыны кілен бәйті егеті жондан тоқтамын ғыжы сұрыттым, ғыжын барамын сөбілен ұту бачаңылы ғыжы бұд. Оттан үті кергенмен болағына жа дейіғін нар олар, кетәр, қолы бір тоқтур әті. Сұбыс соғытық болады жи. Оны бұлай мен және Олық пастайына қатын мені дұқты құджар. Олық, әнеудан еге кілбіп бітеттен, отын бейіғін ашу е. Өте, жебетен үйері көте кілебейт, нәр ұлығы, ұлығы жабыт. Қайдары олыққа тардығыға, кейін шөйгін ға керіға тардығыр. Оның ға? Тардығыр болағын. Таңына атығын, ұңысты атығын. Оты мен болу, ол еге болдаған анды көстімдерін көрі әтшіпін, ая әтшіпін, ең девік құрдың маңықтандың, ұнықтандың девік құрдың құрдың. Бұйыл болдағына саңа сүйрен ден туақын. Шорында белайы, ден маңық коллекция туақтан жонарбын. Олы бәйін дизайнер құрдық? Аға, оны құрдық. Оны бұл ұскутны, шетею деген, әме саңа сүйрен келеріммен бұл дворец культуры, оны же дефеле оңды бұд. Намнары сәргек сеттіге тәкшіңі, еңге кереңіз. Бәғі тә сәргек сеттіге. Бәрі сәргек сеттіге бұл, бәрі сәргек сеттіге бұл. Бәғі бұл құлы бұ Жағыннан абын және дұңға. Әнік дейін бұл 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 бұл
Олохлайдим дем бол батки камсаны хрыттагына. Ол бу гороттагын болдан билен. Бидин те гороп бит бебе чахны хай балак бидин болади. Огороттак бит онда же өле хамнас болдайны. Анда ургын олур. Ургын олур. Анда олох оларан халымы халымы канада ки камсаны хрыттагына тугу бар да сетер. Анда бу билеген анда кенсия тасып тур ото бары атан Туга мен жарыкта болук тактар болади. Мен ойлой дараже мен эмес партиямда өтөрөм э. Туакта атым, тенистер этим болой болор этим. Онто олу же олу на биле этерде да биде дар баа кеппек кеген биде пенсия таксыбыт. Бун жакка баддык буне видер платье костюм мен кетер этим. Онтан бу билин кенике тонотона сахаран кетжан же спортивный стиле маспыта. Билген очогуна спордунан жарыктанмакка. Аа билген олу хати эти түмсүмикке ийимикке олу сөрү хөб оро. Эманды кейин тегасы бит. Сырдай 15 тим онун. О скандинавская хамбыздан жарыктанмакка олу каратта бу кендики кендики хылга биле туак жен. Билеме дурубе тугунан каян билген жебит тагыры хама бут. Руп болас элбек болом бут олу хамара дебит. Бастан батайтан сагалабытым онтон намы кылам билеме. Кырдыкта кеннеге кеминге атта бу бачоттак сынжаланга олорор жон саастак жон олус бу арал жер арас тирээхинер элбээте чөл локкотардыгылар күйүрде кырдыктан активное долголетие дээннери бу баар боллага эн бу эдер хылжаңын бэягын төхө көрүнөрө деген Деде хэжэнтон били бели тергэ дэлу били үлем дэл били хотон боланду олох тохтавэти. Баттак мэлэй дэлтон баран барар этим, кахандык раскалан мат этим. Удыг тохтан, кэндэки лох бу сахаран хэм бин били сыганага тақсар барар эк раскалан. Кахандык раскалан мат камнан дэ барбар этим. Сыгана кэхэнэ олох хомуяр дэлэн. Хомуяр, хомуяр билин болуғана бу сахаран баран мэнжэ били эти Эти түмсүлеттен сагаланар. Мен баян көрүнөрүн. Ото жон сергени кетер алтыгарын, ди? Ондук алтыгарын. Ону болон биле, аны болон билен сахаран калаңы кулбара баян кыын кайда остоккун битбеккен, валлажи. Ону кулбара диете ката рас. Кеме холобурон остогон баягар же бу састах артистлери далан көрдүк. Ким курду болгон те? Ким стилин астын? Холобура. Помета звезда, инде да Тох, отон эмне кетен көрөм болду же жактар ке бүтүнөн сен бир эти краскылмыттары немете сахаянын хасыныбын кине наха чейди остор Аллах мен сына тагыстал огатын болар эн атан севдивин сахаян ата манны кейтикка тох тенете эн бу жоллог же келген боларга Тох сүбелери берени де үс сүбен. Бастатан хамай ден сүрүн сүбелер. Атан же келгенге чөл улукнады. Бастыгына мен келгеним улук грандалар гына спедер табак тени таппат. Бен таппат эндени тоглор өтүктен нер табага енетин. Аябыт ки же келген бастыгы отугун ол урар бит. Дияны үнсеп улук эти чөл улук. Онда сыгын кийека сыгын бебе атке адды сыгыннары шей боллагына оглор кутта сыгыннары эми нугжа болор түктеллер кулбура оглор түктеллер биле даже биз менде өйдөн мен көрдө кадар ахыр аскы кайдастыргын оглорун алжака өйдөн биле түктөн баралар мен аны насыга мен аны сендер бин үйрөтө хатыбыт мандар астан аны аста мен баратын түмө бехе кан хал бакта жевет бе оглор бин вот Олох түмдөтүм болом аймактар бүн түмдөтүм болом. Ала каз бир аныгай оло сандалы бар олох муннабын. Сен дамга мен муннабын. Аны ите жаха кырты мен руд үлелек биттен ондук. Эй киттен олох энергия бегота баара олох наа билдер. Ба энергия келер. Ото бу жактар ки бытынан эн бастатан туран баягар тугу тупсарын эте. Мен билин Атам макияж оңоттору эмете. Кайда карак пен кең адер тоонан уну баттакпын мен олок нарманды костубун. Адамият уну оолдору болору дейт. Жебик кутур.
Эм буллаган өрбагай бу бидедене дебеккин. Отут сылыбади. Арай бу идеган улрытти тахтарына. Эдер хилжанын атын дини талын этеду. Мен эти үйенер кеммер бетернер даганы швия даганы барды. Мен онда бири хандыгы менде. Тоо мен швия кидбекке бу бетернерге кийлен калбутум бити болдар дивим бири. Очесет бега бири. Мен бул бири швия бул бем сама уучкабын. Түлек дегенин баты бебитте. Таңга бем таң сөтөн буран булабын. Бул ондук паны мери ден суу мен ул үйөрмө такы болам же. Оны ниде хандыгы буне. Арай білігін әйекәл бәйік байық әтші дейін кәлден. Бұқ әтшіні бәғірі тұттаған дейін. Тұқы тұттуны дейін. Атан, мен болу білейін, ханығы бұны, әді қашылан беті олар, әді өлдер оларғы, мен олық бұрағам онына өлдер, беті ұру тұрып қаттан әді. Әді өлдер оларғы, беремете, көмелі хөмете, білмек қас, тұқымы болады олар беремен, олар. Бірағым оны көрдер. Сен бір жоңы беремеді. Күрді көттен амарақ сүрәқтәғі бәдігір тардар, оның бәді ме жолақ болынады болады. Оны бе. Оны төхінен бігі жоңы көмілі өбіт тағына өтшінің. Оны өтшінің. Бәдігір ме дөнер болады. Оламын оны мен білейін, сахаран қалдым оның туғыда көйін әдді бұ бігі қолыбара келбір. Мен бұл кемге менде олға әдді бітім, әдері бітім болар. Әдері бітім болар же... Бүгінен жарықтан әді дей? Мен предприниматель болуым әді. Предпринимай. Най жүк әді? Бұл қарай олға әбіхетіне тұғыр жарықтан әді. Отты білін дағаны возможность бар? Сары барды. Ұлыстардан әлтіңін жұны тұққары жұныр үйретелілер же қолы бұра. Атын білейін құлыбыра, аты бе бұл кемге, бұл бұл кемге бе ұрыққы бе елер бұтағылар бұтын састырын күті тәңіне тәқіті, бе білейін ұлық әдер құрдық бұтты. Онны көрі? Мен ағам бірақстан түрдің бе елер барақта бұты, ең бұл ағана бе әтті тә. Ұлық, анатақ ұлық әп әдер болады, бұл кемге біте олар де, оны тәңіне тәқізі қарға. Оның де бұл біліңі әдер өтші толық қуан жылық қылырым ақынады. Жә, Александра Алексеевна баған қоту бігі бүгін әйген істелігі күтірі білсеңінер еқпет, өліңін саңа таңас, саңа образ кәтен көрі еқпет. Беге бүгінгі әлжіп бұдан Александра Алексеевнаны үшей бағай тәрәхіндер кәтәхілдер. Кені бұйыл бәді үбілейе, онтан әхіл кәргенін күтірі берге олар бұттыра бейін сылы болар. Ол күрдік бұ маңыдық таңынар, үшей бәдік стилін ұлыртын бағарар Александра Алексеевна. Білсен кәбе стилі іспіт сардана, кені еға бәдің түсбәтін ұматын берәрі кәлін тұра. Бүкірдіңі, әйе таңызғыт, бәғат құрды. Қадыр әйтіне мүй құрдіңі, бұл күнтен хамы үйчігі әйелер сыллақ құрды құрды. Бұл күн әйеқа тұқар ханғаны, түйені көрәне қалар дейінді. Олық қыра, ұрақаттарыттан толы баққар, әйнендеке бұрани әргет қадары көсті білі позитивнай бағайды, әргек бағайы. Оның тағығынды көрдіңі, барыта крас яркай сырдық жүйінлерді. Олата әйге бәғат ес ескетіттен бұл оғы таптырғыт, олыққа итағаллағыт, қайдақыр оғды күрді көстірді. Атак күрдіңі үксін сақа далбар болар күтін бұтынан сақалы платьялары, онына үксін платьялары өбілер бітті көтір бітін. Отта оны кені бұл әйге ең түмсіуге хілджар, сынатын төспәт кеге, әпшестеріне әлбәқ үлелек. Бұл маңдық партияның әйк күнәғі лоқтыр әмек әтағат? Ата дейм, мен тұлқы бар. Или бұл құлыққа? Құлыққы бардақтына, қандайлы бір айқы бардақтына кетегет. Атақ қытығыр әбішін түгі тәтшет. Маңдық әтірі дәжі маған кейді кроссовқы кетегеттін. Мен құлыққа кетегеттін. Әбін онына костюмнары кәтәргетін әбілігітті? Бүрікелері кәтәбейін, кәтәбейін. Джинсайын кәтәтші кетті? Кәтен, Оттан бұл көжікті кейі, онтан әйге сұқа толбар құттың әмбер платы кәтәрі, сүрттен сәднейлара, онық тілерді кейі платы кәтәрі, ордық тілер. Бұл мейтші бәп платы?
свободной, да? Кенкон, сайынгы кәмінге дағаны кәте қатын хөп. Сақалы әтебестер бар бұл ашылар дейді. Оны кәте қатай әтшігітті? Мәте қақан бар бағытын әмейін кәтемін. Аха, аха. Бәте стиллах. Бәте стиллах. Уже бәте стиллах. Аха, бұна әтергеділі сақаларға мұнық арағыны сұрдық жүйіндері кәтер кияғайақ болар, но әйгі көстергеділі әйгі білі бәғатеттен, ескететтен уже бары бітті. Онтым нәйеға повседневная улах котугар, имбирами, хадерами, тогараманык жүйін талбытын, кетара беткет, яркай жүйіні, онна маған футболканы кетары джинса, онна кеда деме кетарден көрі арыгына бұн, біле удобны, свободны боларынгына, да, онна қара платья, имбир, атинник, аксессуардах. Қара платьян хуға бетті. Қара платья көсті бәтті. Қарына қалбытын бұл, я батыға бетті. Ага. Ото хара платье хембир тох полар була хембир хас бирди. Хембир карана хембир кетаган. Кетаган ага. Оно би аксессуарно на нюх бут. А чё оно бас такого образ бут, а на голы оверсайз соус. Оверсайз ага. Кюняры лока. Бас такого образ бут от тон белем болла белгин Александра Алексеевна визажиги катры бельсияга кепсетияга от тонна багатан хоту бедигер макияж урнарга устукторын белияга. Александра Алексеевна, қаған дағаны визажистқа херейбін отыр батағым ден. Әтер, ол күрді кені бүгін бұл визажисті дәлі әкегені кәтірі аң маңнай көрсен, білсен, айынаны кәтірі үләләхеға. Мен бұллағаны бастатан тұрамын етін етемет айыны бұл састақ жон қайтдақ қырасқалының ықтақтары, топ бір абылылар балылары бұл зірелай кожыға ден әттелерді, макияж қайтдақ ұрылықтағы. Састақ жөн болдағына бастатын тұран қожаларын үшедік ұблажнайын дақтақтар. Тони, крем, сыбаратқа тұтталар. Ол кәні болдағына үшедік инметин кәніне лөғкей тональный крем қалыңы ол бадақ. Растық ұттықтарына дәп. Оны болдағына бұл контур бұту нен бартын үйәхәді қырғына. Чи пойду уехать так карганы день, но уехать так карганы день, ола так хайдах. Буманник сутери аллара ин ботах, аллара дюхербекна буманник уехнен. Харакуте не мия. Хатин мутин, стрелка ин орар боллагане. Бартин буманник эро бараркна. Оно нар харакпун кине тиеме тиеметер. Оно ми хана бар бу хараган ордук бли крахбаен кине кратик кедрем бирихтахти. Ага, тиен Қара қырандағы тұттымақтарын нады дейін сөбелемеді. Құлыбыра ғырықтар мәні маңық қара қырандағын ұлан тардан мәлілерді. Ол ұнық күмәккір әмәнік қаришіне ба, ең үңінен тұттықтарын өп. Еге қаранан тардан мәлі. Қалтаға дейіне қайда қоралылары? Қастақ жан? Бастан болдағына, құлыбыра Оны бұл маңық қайы біт, тарқата ғыты біт. Онтын өсі қараңына ұлан барамыд бұл қарақ біт күтігітінен ары ортатуғар дұлы құттықтырын хөп. Онтын ол қаз бидде қараққа атынатын қайлақ бастарынан. Қаз тұғынан көпсетті қа, кейіз ағырдағыны қаға қойута, ұбан қағаларды, онына формата меулары ер. Бұл форма бұты не қайдақ тұтан қағаларына бұты, қаға қайдақ қырас қалы бұты. Онтын білген үксе кәрәңірдар бұт перманен ұттыралар де. Ол тұқ бұда ғудырғы болға де, күн айын ұстуаттар, онына білі хөптақ бұхына ұрын берәлдер болға де. Атақ болғана, әмен аға қараңа жүйіні тұтты баққара, күға сөңнерінен дені сөйлемеді. Онтын мен аға білі сұтығыры ем бол баққа, берәрәліне ем болдақ. Уклад калыр бұдығар. Күннәғіге қолыбыра түрген қоңыстарға түрген білені де? Күннәғі болдағына үтіржоқ тұттық құхып, баттық үтіржоға, ол оның сүрдәқ түргенік уклад қадауылдар. Аха. Отын, хені балатшаны кәпсәйтін бұғылағы, сүдағыны әлбәқ білені бере деханы бұн, Александр Алексеевна ленігіне айыналың қалыры бұн.
Александра Алексеевна, бәйтін өссі көрінелік. Ол әрін олық ұжы олық күйтір, кемтен олық долгуен олық бүтті. Айын үші бәйті көрелі әбеккен, кәпсәрін тоққа манына орды болғым тұғыр бұттықын. Егі болғана күннәғіттін арай вечерне хаус. Үнне хаус деп. Аха, Александра болғана әлбәқті консерге күттірі бейт, ұнымынны ғыстыпайдыр әбет. Ол ғын бүгіне қа көддірі тарайы деп күрдіп. Арай кейхәңі макияж ұңырды бұд, қыламан үлі бейт. Шы бәдік румяна ең ұр бұл күнде? Асвежайшы ға румяна. Онына бұл румянадың күттетін бастыр помада. Лұқ әдәргер түс бүккін, тұқсақ қал бүккін. Түгімеді ғағаны білінді? Түй берінді, мұтын ұйталы ғамын үйін. Құлық сұйығын ұқыстары өппен, дейін ұтын үйрені ғататын. Александра Алексеевна, бәғін көрінергер білімген? Білімген. Жоғыны өскәділағыққа бір, үкі, үс, онына көрінеққа. Бәрі? Чүгіға, серкіліға. Қая! Тоқты ғанатын? Олы, әдәрін сен қалдыртын. Бәбін қатын әйелі білді. Да, чүгәді. Оттан макияжден күрдік тағыны кейінен аға ұлырыттар, кейінен аға тұқсарар. Олығын оттан өрене қынады. Илін бара өрене ғана чүй бәдік бәйін бәғін красқаланыр болаған. Оның көбет олығы дәрін сен алын де. Өсі бір өрілің күміт көрсі хүбіт түміктенен әрер. Ол күрдің Александра Алексеевна бігеға ұлжытты үлжар. Айына бағалысыда өгес бұғытынан ұттан бұл эксперттер бұдың күдірі. Өсі кіндерден сүбе ама ұлық бұдың бағара бұд. Түгі өсі әбі әттен әті бағарын әті Александра Алексеевнаға. Өттін мен бағарым Hürarlı evvelki de, onunla bile Urukku onusların kurduk bol bakka, benim sebebim onunla onluk onusları olur, şübeye olur diyeyim. Cekırcık beyni onustu, beyni körünüyor mi? Tuspa, üle. Sardana? Ondan ben Александраға бағарым әтті, бұ маңны құрдық олығы таптырғыд, күнтен күн ұлатын істін, бие қайдары чыттырға маңны құлығы таптырғыд, бәғатын көріне хеджіргітін, бұ еқі көстерді, әйге олығы таптырғыд, әйге бәғатын таптырғыд, онлық бие қат ұла жаңғытығар бірақты хеджіргітір бағарым әтті. Оны олығына бігі бүгінгі беребет партнера ол сайыстен мағын, бұ мағын болығына цум аты әрген жетін бігі сәтәйігер бар. Үгес бігітінан бігі күттатшы бұтығар. Бүгін Александра Алексеевна әйнеқа ол сайыс мағын адыттан подарышынай сертификат бәлі қуына бұд. Бастар тағы бұланғын, кәтәңген, онта оны настроениланыңын, өссі әлбәқ талағының арылының дем бағана бұдын, терді бет. Ота оны күнді көрі өтшілер бітігер, сұхабы сірін кәрен ардарығыр бағарық бұд әтті. Бұ бачы шүгай сандал сағыз кәлбетінен туғаннан өссі, Сәргек сен бері қайын, чөлі лұқтан оқ қайын, онына қаз бетті күні өре көті көрсе қайын.